Jesus. Alléluia. Hallelujah. Jésus. Jesus. Bien-aimés, nous sommes en train d'adorer les rois des rois. Mpendo, tuko na mwabudu mfalme wa wafalme. Il est le Dieu qui fait de merveilles. Yeye ni Mungu anatenda ishara. J'aimerais qu'il y ait dans cette position d'adoration, Ningelipenda kwa hiyo hali ya maabudu que tu te lèves là où tu es. usimame mahali uko. Lève-toi, tu lèves aussi tes deux mains. Simama na uinue mikono miwili juu. J'aimerais que tu adores ton Dieu. Ningelipenda uabudu Mungu wako. Lorsque les chantres seront en train de chanter, amefanya mambo ya ajabu. Wakati waimbaji watakuwa naimba amefanya mambo ya ajabu. J'aimerais que tu réalises ce que le Seigneur a déjà fait dans ta vie. Ningelipenda utambue yale Bwana ameshafanya maisha yako. J'aimerais que tu adores le Seigneur par rapport à ce qu'il a déjà accompli dans ta vie. Ningelipenda uabudu Mungu kulingana na yale ameshakutendea maisha yako. Tu sais, même le souffle de vie que tu as maintenant là, c'est un miracle. Hata pumzi ya uhai unayo leo ni miujiza. Peut-être que tu n'as pas encore vu de millions. Mara ingine haujagusa milioni. Peut-être que tu n'as pas encore eu le mariage que tu cherches. Mara ingine haujapata ndoa unatafuta. Peut-être que tu n'as pas encore reçu la réponse à ta prière. Mara ingine haujapata jibu ya maombi Mais yako. à cause de ce souffle de vie que tu as, Lakini kwa sababu ya pumzi ya uhai tu unayo, peux adorer le Seigneur. unaweza abudu Bwana. C'est aussi mambo ya ajabu amefanya. Haya bashanda. Alléluia. Nous élevons nos mains alors. Tunainua mikono. Nous adorons notre Dieu. Tunamwabudu Mungu. Alléluia. Merci Jésus. Thank you Jesus. Merci Éternel. Haya bashanda. Jésus. Merci Éternel. Thank you, Merci Jesus. Père. Alléluia. Thank you, Father. Est-ce qu'il y a Hallelujah. quelqu'un pour acclamer le Seigneur Je des kuna Seigneurs? mtu anaweza shangilia Bwana wa Est-ce mabwana. que je peux entendre les cris de joie d'une Je maman? naweza sikia vigelegele. Est-ce qu'il y a les vivants liés ce soir? Je kuna walio hai jioni ya Que leo. les vivants célèbrent le Seigneur. Je walio hai wiko hapa. La Bible me dit ceci, Biblia inaniambia que tous ceux qui respirent yoyote anayepumua louent l'Éternel. amtukuze Bwana. Comme tu respires ce soir, Wakati unapumua, j'aimerais que tu acclames le roi. ningelipenda ushangilie. J'aimerais que tu l'acclames encore. Shangilia. Lorsque tu acclames, Wakati tu lui dis unashangilia. merci Seigneur. Asante Bwana. Merci pour le souffle. Asante kwa pumzi. Merci parce que je suis vivant. Asante kwa sababu Je niko suis en hai. bonne santé. Niko na njema. Je suis même dans ton temple ce soir. Niko jioni ya leo. C'est une grâce. Ni neema. Alléluia. Jesus. Alléluia. Jesus. Que le Seigneur nous bénisse. Bwana wa- Sans plus tarder, nous allons ouvrir nos Bibles. Bila kawia tunafungua Biblia zetu. Nous sommes tous debout, nous ouvrons nos Bibles. Tutasimama tunafungua Biblia. Et là, nous sommes dans le livre des Romains, chapitre 8. Tuko kitabu cha Waroma sura yake wa 8. Nous allons lire à partir du 31e verset jusqu'au 32e. Tutasoma kuanzia mstari wa 31 hadi 32. Romains chapitre 8, les 31e verset jusqu'au 32e, nous lisons au nom de Jésus. Amen. Que dirons-nous donc à l'égard de ces choses? Kutokana nayo tuseme nini zaidi? Si Dieu est pour nous, Ikiwa Mungu uko upande wetu,
qui sera contre nous? Nani awezaye kutupinga? Lui qui n'a point épargné son propre fils, Mungu akumhurumia hata mwana wake wa pekee, mais qui l'a livré pour nous tous. bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote. Comment ne nous donnera-t-il pas aussi toutes choses avec lui? Ikiwa amefanya hivyo, je, hata tujalia pia mema yote? Parole de l'Éternel. Nous acclamons pour la parole de l'Éternel. Tunashangilia neno la Bwana. Nous pouvons prendre les places. Tunaweza kukaa. Haleluya. Ce soir, avant de commencer l'enseignement de ce soir, Tunaanza mafundisho ya jioni ya leo. Kabla tuanze, j'aimerais d'abord dire merci à la présence du Saint-Esprit parmi nous. ningelipenda nisalimu kwanza uwepo wa Roho Mtakatifu. Je salue la présence du Saint-Esprit dans l'assemblée ce soir. Nasalimu uwepo wa Roho Mtakatifu jioni ya leo. C'est comme s'il y a quelqu'un qui n'a pas compris cela. Ni kama kuna mtu anielewe. Je dis, je salue la présence du Saint-Esprit en ces lieux. Nasema nasalimu uwepo wa Roho Mtakatifu hapa. Je dis merci à notre Père Asante kwa baba yetu pour cette opportunité. kwa fursa hii. Merci également pour ta présence, toi qui es là. Nasema pia asante kwa uwepo wako mwenye uko hapa. Que Dieu bénisse ta présence ce soir dans ce temple. Mungu abariki uwepo wako jioni ya leo mwekalu hii. Il y a des gens qui étaient venus dans les temples comme toi aujourd'hui. Kuna watu walifikaka mkanisa kama wewe jioni ya leo. Ils avaient des problèmes qui avaient duré pendant longtemps. Walikuwa na mashida ziligawiaka siku mingi. La Bible me dit d'une femme qui était dans les temples pendant 18 ans. Biblia inasema kuna mwanamke aliteseka mwaka 18. Pendant 18 ans, elle était souffrante. Mwaka 18 alikuwa mgonjwa. Son dos était courbé. Mgongo wake ilikuwa unagunjama. Mais il suffisait qu'un soir, que cette dame se présente dans les temples. Lakini jioni moja tu mwanamke aingie mwekalu. Et ce soir, Jésus-Christ était venu aussi pour enseigner dans la synagogue. Na hiyo jioni Yesu naye akaingia ili afundishe msunagogi. Elle ne savait pas que c'était le jour de sa délivrance. Hakukuwa najua ilikuwa siku ya ufungulivu Elle wake. avait l'habitude d'aller dans le temple tous les jours. Alikuwa na zoezi ya kwenda mwekalu kila siku. Mais il a suffi un soir. Lakini limubidi jioni moja tu. Elle arrive dans le temple. Akafika mwekalu. Et Jésus-Christ aussi arrive dans les temples. Na Yesu naye akaingia mwekalu. La rencontre de Jésus Makutano ya Yesu et de cette femme na ule mwanamke avait fait que ikafanya un problème qui a duré pendant 18 ans, shida ilidumu mwaka 18. en une seconde, Dakika moja par une parole, kwa neno moja, la parole qui donne la vie, neno inapana la uzima, parole qui donne la guérison. neno inapana. Lorsque Jésus a regardé cette femme, Wakati Yesu aliangalia yule elle dit, mwanamke femme, tu es guérie. akamwambia umepona. C'était un scandale. Ilikuwa kitu Un ilichanganyisha, scandale pour les Juifs. ilichanganyisha Wayahudi, Un scandale pour même les dirigeants de l'église. ilichanganyisha na viongozi wa Parce sinagogi, que c'était un jour de sabbat. kwa sababu ilikuwa siku ya Sabato. Les dirigeants de l'église Viongozi wa kanisa étaient habitués à voir cette femme dans l'église. walizoea kuona mwanamke mkanisa, Ils étaient habitués à voir cette femme avec son état. walizoea kuona mwanamke hauna magonjwa. Mais je bénis le Seigneur. Lakini nabariki Mungu Parce que lorsque Jésus nous regarde, kwa sababu wakati Yesu il ne anatuangalia, nous regarde pas avec un œil habituel des hommes. atuangaliake na macho ya kawaida ya watu. Mais lorsque Jésus nous regarde, Wakati Yesu anatuangalia, il nous regarde avec un œil plein de compassion. anatuangalia na macho ya C'est huruma. pourquoi je dis ce soir, Kwa maana nasema hivi, lorsque ton arrivée en ce lieu, acha kujua wako hapa. lui le Seigneur, Mungu qui sait nous regarder, ambaye anatuona pas comme les hommes nous voient. hapana gisi watu wanatuona. Lorsque les hommes nous voient, Wakati watu wanatuona, ils voient notre infirmité. wanaonaka ulemavu wetu. Lorsque les hommes nous regardent, Wakati watu wanatuona, ils regardent notre coiffure ou notre habillement. wanaonaka gisi tunanyolewa, gisi tunavaa, Pour que les hommes nous fassent du bien, ili watu watutendee ils mema. tiennent compte de notre rang social. Wanaangaliaka ngazi Mais yetu dans le mujani. ciel, Lakini il mbinguni y a un Dieu kuna Mungu qui ne tient pas compte du rang social. mwenye angaliake ngazi ya jamii. Lorsqu'il nous regarde, Wakati il anatuangalia, ne regarde pas d'où nous venons, angaliake kwa mais tunatoka, il regarde notre état d'âme. anaangaliaka hali ya ngazi Les yetu. hommes encelés Watu hapa peuvent te regarder. wanaweza kukuona. Lorsqu'ils te regardent, Wakati wanakuona, ils se souviennent de ce que tu leur
avais dit hier. Wanakumbuka vyenye uliwaambiaka jana. Il se souvient du défaut de la faute que tu as commise hier. Wanakumbuka kosa ulifanya Mais jana. lorsque Jésus te regarde, Lakini wakati Yesu il anakuona, regarde l'humilité de ton cœur. anaangalia unyenyekevu wa Il moyo wako. regarde l'affliction de ton cœur. Anaangalia mateso ya roho yako. Il dit, laisse-moi faire quelque chose Anasema acha nifanye pour kitu que les hommes changent de langage. ili watu wabadilishe. Ce soir, je suis venu t'annoncer Jioni ya leo nakuja qu'il y a un kutangaza Dieu dans le ciel kuna Mungu mbinguni capable de briser tes ana limites. uwezo wa kuvunja Peu mipaka. importe les limites financières, Haijalishi mipaka ya pesa. que ce soit les limites dans ta santé, Iwe mipaka mu afya yako. ça peut être aussi des limites dans ta réputation. Inaweza kuwa mipaka mu Mais il y a un ushuhuda. Dieu dans le ciel. Lakini kuna Mungu mbinguni. Lorsqu'il descend, Wakati il anashuka brise les limites. anavunja mipaka. Lorsqu'il descend, Wakati anashuka il étend l'espace de ta tente. anapanua fasi yako. Il élargit Anapanua ta capacité de réfléchir. hali yako ya kufikiri. Lorsqu'il descend, Wakati anashuka il change ton état. anabadilisha hali yako. Hier, tu étais un homme humilié. Jana ulikuwa Mais unadharauliwa. lorsque tu rencontres Jésus, Wakati unakutana na la Yesu, chose qui causait l'humiliation, kitu yenye ilileta madharau, les dos qui étaient courbés, hiyo mgongo ilikuwa na était kucha la cause de l'humiliation de cette femme. na akaona madharau ya Mais mwanamke. lorsque Jésus regarde, Wakati Yesu anaona, il dit la première opération, anasema kitu ya kwanza, je mets l'infirmité à côté. inatia ulemavu pembeni. Ce soir, Jioni ya leo je suis en train de prier. niko naomba Le Dieu de mon Père, Mungu wa baba yangu qui sait changer l'état d'âme, mwenye anajua badilisha hali ya roho, s'il peut sauver un homme kama pécheur, anaweza okoa mtu jioni ya leo, il peut te délivrer aussi de la pauvreté. na jioni ya leo atakufungua Il utoke peut te umaskini. délivrer aussi du célibat. Anaweza kutosha Il muushibe, peut te délivrer aussi de l'imitation. anaweza kutosha mumipaka Je te prêche un Dieu, na kuhubiri un Mungu, Dieu sans limite. Mungu mwenye ana mipaka. Laisse-moi exagérer. Acha nikazie. Le Jésus que je te prêche Yesu mwenye mimi nakuhubiri n'a jamais été pauvre. hayakuwaka maskini, Il n'a jamais été pauvre. hayakuwaka maskini. Dans son sang, Mudamu yake la pauvreté umaskini n'a pas de place. haina nafasi. Laisse-moi ajouter, Acha le niongeze, Jésus que je te prêche, Yesu mwenye mimi dans nakuhubiri sa nature, mukizalikia il n'a kwake jamais été infirme. hayakuwaka mlemavu. Le Jésus que je te prêche, Yesu mwenye mimi la nakuhubiri, Bible me dit, Biblia inasema riche qu'il était, tajiri gisi alikuwa, il était riche, alikuwa tajiri, mais lui-même, lakini yeye par mwenyewe sa force, nguvu yake, par sa volonté, mapenzi yake il s'est fait pauvre akazifanya maskini pour que toi et moi, ili mimi na nous wewe soyons riches. tuwe matajiri. Il s'est fait pauvre Alijifanya pour que maskini l'église ili Emmanuel kanisa Emmanuel devienne riche. atuwe Il matajiri. s'est fait pauvre Alijifanya pour maskini qu'Abraham ili King Abraham King devienne riche. akuwa tajiri. Jésus, Yesu il prend akachukua de la poussière, vumbi, un homme abandonné, mtu un ameachiliwa, homme négligé. mtu Il amezarauliwa, l'élève anamuinua pour le faire asseoir ili amketishe avec ceux-là pamoja na wale qui se disent être riches. wenye wanajiita matajiri. Alléluia. Ayayayaya. Alléluia. Ayayayaya. Le Jésus que je t'annonce, Yesu nakuambia il n'a jamais hajawahi kamwe emprunté le pain kulazima mkate et les poissons na samaki pour nourrir les gens. juu akulishe watu. Pourquoi? Kwa nini? Parce qu'il est Kwa sababu lui-même yeye peke le créateur ni muumbaji de toutes choses. wa kila kitu. Il crée les poissons Anaumba samaki à partir des eaux. kutokana na maji. Come on, men of God, come on. Jésus que je te prêche, Yesu ninayekuhubiri il n'a jamais pris hajawahi chukua la poussière vumbi pour former les poissons. juu ajenge nao samaki, Mais il dit aux eaux, lakini anaambia maji, les eaux, maji rassemblez-vous en état. mukusanyike fasi moja. Et lorsque les eaux s'assemblèrent, Wakati maji ilikusanyika, il ordonne aux eaux akaamuru maji de donner les poissons. watoe samaki. Pas seulement les poissons, Hapana tu samaki, mais même les animaux hata manyama qui sont dans les eaux profondes. zenye ziko vilindini mwa Pourquoi maji. je dis cela? Kwa nini nasema hivi? Il est un Dieu illimité. Yeye ni Mungu mwana mpaka. Yesu adefayo mutumbisi. Yesu alijilazimisha
akulishe samaki. aya kodefa yo mutumbisi. Akuya kukulazimu Yo akutu zana samaki. nini ya kopesa Yesu? Wewe uko na kitu gani ya kupatia Yesu wewe? Est-ce qu'il y a quelqu'un qui est là? Je, kuna mtu Il y a iko? quelqu'un qui saisit ce message Kuna mtu anasikia ujumbe? pour nourrir 5000 hommes, Tu akulisha watu 5,000 sans compter les femmes et les enfants, bila kuhesabu wanawake na watoto. les disciples de Jésus, Wanafunzi wa Yesu avec la nature humaine. na kizalikio ya mtu, Lorsqu'ils voient le temps, wakati wanaona wakati, ils disent comme déjà pourquoi. wanasema imefika jioni. Place toza marché ezate. Soko haiko hapa Place toza. kwenye tuko, Toza musika na mboka. tuko mbali na mji. Balandi Yesu. Wakafuata Yesu, Ils disent Seigneur, wakamwambia Bwana, bengana batoyo. fukuza hapa baba, Po toza na biloko akopesa bangote. tu hatuna chakula ya kubapa. Écoutez la réponse de Jésus. Sikia jibu ya Yesu, Il dit ceci. akasema Kaka yo mutoye na message. wewe unaleta Ya ujumbe kobengana batoyo. ya kufukuza watu, Luka biloko akolia. tafuta chakula Pesa bango. uwapatie. Ba disciple batali. Wanafunzi Na wakaangalia gauche na droite. kushoto kuume, Ezana jeune garçon. kulikuwa kijana Oya zoleka. mwenye Na anapita quelques poissons dans les bassins. na samaki ndogo Avec quelques pains à vendre. na mikate ya kuuzisha. Jésus n'a jamais été pauvre. Yesu hajawahi kuwa maskini. Jésus n'a jamais été escroc Yesu hajawahi kuwa pour mjanja. prendre les pains d'autrui Tu ajilazime et aller mikate nourrir d'autres personnes. na aende kulisha watu wengine. Les disciples de Jésus Wanafunzi wa Yesu avaient une caisse. walikuwa na Ils hazina, ont tiré de l'argent wakatosha dans pesa leur caisse mwazina pour yao payer les pains et les tu poissons. wauze mikate na samaki. Vu que les pains et les poissons étaient peu nombreux Kisi mkate na samaki haikukuwa mingi par rapport à la multitude de gens qui étaient là, kulingana na wingi ya watu walikuwa les pale. disciples Wanafunzi étaient incapables de nourrir la foule. hakuweza kulisha umati. Qu'est-ce qu'ils vont faire? Wakafanya nini? Ils prennent les pains, des pains et des poissons. Wakachukua mikate na samaki Ils amènent ça au faiseur de miracles. wakabebea mtenda miujiza, Ils présentèrent ça à Jésus. wakaionyesha Yesu. Lorsque Jésus regarde les pains, Wakati Yesu aliangalia il mkate, regarde les poissons. akaangalia samaki, Il le prend. akaichukua, Il est levé dans le ciel. akainua Il mbinguni, dit, Père, je te rends grâce. akasema Baba La nakutukuza. Bible me dit, Biblia inasema il rendit grâce. akashukuru Mungu, Après cela, kisha kushukuru il prend les poissons akachukua samaki et les pains. na mikate Il les remet aux disciples. akaipatia wanafunzi. Je vous ai dit, Niliwaambia nourrissez ce peuple. mkulishe taifa hili. Lorsque les disciples récupèrent Wakati wanafunzi les walichukua poissons et les pains, samaki na mikate, le Jésus que je te parle, Yesu mwana kuhubiri, il est le faiseur de yeye miracles. ni mtenda miujiza, Il peut faire à partir du néant. anaweza fanya kwa bure, Azana posa kodefelo kwa mutute. hahitaji kulazima Les kitu. disciples récupèrent les pains et les poissons. Wanafunzi wakachukua mikate na samaki. Jésus leur dit, Yesu akawaambia faites asseoir ce peuple. muikalishe hawa Pour watu, ceux qui balient à côté les mains, tu wakakula wakisimama, bakolia na lokoso, watakula na buro, bakowelela, watapigania, bafanda, wakae. makamna nzambe bongako fanda. Ah, vya Mungu vinaomba Makamna wakae. nzambe linga te batu baza likolo Vya Mungu likolo. havipende watu waliko Il dit, juu. faites-les asseoir. Akasema muwaketishe Leurs batu bafana kwenye se. waliketi chini, Ils prennent leur pain wakachukua et mikate les poissons. na samaki, Ils commencèrent à distribuer. wakaanza gabua. Dans les paniers, Mukitunga il y avait mulikuwa 5 pains, mkate 5 3 poissons. na samaki Ils 3, commencèrent à distribuer. wakaanza gabula. Ce que je suis en train de faire Vyenye niko ce nafanya soir, jioni ya leo, le Seigneur est en train de distribuer Bwana iko na les gabula pains et les poissons dans l'église Emmanuel. mikate na samaki Ils mukanisa, commencèrent à distribuer. akaanza La gabula première personne, wa la kwanza, deuxième personne, wa pili, la troisième personne. wa tatu. Lorsqu'ils distribuent wakati anagabula dans les paniers, mukitunga, au lieu que les pains et les poissons diminuent, bali mikate les ipunguke, pains et les poissons mikate na samaki commencent à s'ajouter. ikaongezeka. Nazomituna, Iko na jiswali, d'où étaient venus hizi samaki les pains et les na poissons mikate zilitokea qui wapi? s'ajoutaient dans les paniers? Zenye zilikuwa naongezeka Laisse-moi mukitunga. proclamer Acha nitangaze l'année 2022 mwaka 2022 ekozala te neti 2021. haitafanana na Na 2021. 2021 Mu 2021 ezala biloko ozangaki, kulikuwa vitu mais na ulikosa. 2022 Mu le 2022 Dieu de mon père, Mungu wa baba le yangu, Dieu sans limite Mungu mwana mpaka aye kobakisa. anakuya ongeza. Alléluia, Come on, man of God. Alléluia, Come on, man of God. Alléluia. Come on, man of God. Soki natangi Bible,
ukisoma Biblia dans l'Ancien Testament, muagano ya kale miracle ya boye salema. miujiza hivi ya kufanyiwaka. Alléluia. Amen. Il y avait une femme Kulikuwa mwanamke veuve, mjane, la femme d'un serviteur de Dieu. mwanamke wa mtumishi wa Mungu. Mobali na ye akufi. Bwana yake akakufa. Baye kokanga bana po bamema bango bakoma esclave. Wakafunga watoto bakuwe watumwa. Mais la femme de cet homme de Dieu, Lakini mke au mtumishi wa elle a Mungu dit prophète, akafuata nabii. comme ce soir, Sa vile jioni tu ya es leo venu en ce lieu ulikuja hapa pour chercher tu utafute le secours msaada auprès du Dieu de ton père Jean-Omar. kwa Mungu wa baba yako John La Omar. Bible me dit ceci. Biblia inaniambia Il n'est venu à lui hakuna alikufika et kwake retourné tel qu'il est venu. akarudi kisi Soki alikuja. olandi Yesu, Ukifuata Yesu oyaki na basusi, ulikuya na oyaki na ba problème, ulikuya na shida. okozonga na esengo. Oh Utarudi mon na Dieu, furaha mon Dieu, ya maka- mon Dieu, mon My Dieu, God, mon my Dieu, God, my mon God. Dieu, mon Dieu, My mon God, Dieu, my God, my mon God. Dieu. Alléluia, My God, alléluia, my God. alléluia, My alléluia. God, my God. Yoka na yebisa yo, Sikia nikwambie, banzambe ya mokili ba Mungu ba dunia bakoki kodefa. banaweza jilazima. Là je vois le Dieu des prophètes de Baal. Pale niko na wa Mungu wa Bali. Pour que akitisa moto, Jua ashushe moto, amidefi makila. anajitosha damu. Makila ya baprofete ya Baal. Damu ya wanabii wa Mais Bali. malgré kodefa yango, Ijapokuwa kuilazima, moto ekitate. moto haikushukaka. Mais lorsque Lakini le wakati Dieu vivant, Mungu aliye hai on l'invoque, wanamwalika, oza na posa kotangisa makila te. hauhitaji damu imwangike, Oza na besoin ya kopesa offrande te. hauhitaji kutoa Oza na sadaka, besoin ya mwana ngombe te. hauhitaji Oza ng'ombe, na besoin ya mwana mpate te. hauhitaji mwana Parce que ye kondoo. moko Juu yeye mwenyewe amipesa alijitoa lokola meka kama pour sadaka te racheter. juu ya kukukomboa. Nous venons de lire les Écritures. Tunatoka soma maandiko. La Bible dit ceci. Biblia inasema Soki nzambe kama Mungu tata na lola baba wetu wa mbinguni aboyela biso mwana na ye moko te, akutuima mtoto wake wa pekee, nini lisusu akopimela yo? kitu gani tena atakuima? Come on, men of God. Come on, men of God. Come on. Lorsque je lisais les Écritures, Wakati nilikuwa nasoma maandiko, navandi na se nikakaa chini, nalobi nzambe, nikasema Mungu, soki oboyela biso mwana na yo moko te, kama haukutuimaka mwana wako wa pekee, est-ce que c'est la bonne santé nde okopimelanga? sasa afya njema ndio Est-ce utaniima? que kobota nde akopimela yo? Je, kuzaa ndio atakuima? Est-ce que richesse nde akopimela yo? Je, utajiri ndio Nous atakuima? devons comprendre les Écritures. Tafuta uelewe maandiko. Le Dieu que nous prions, Mungu mwetu naomba aza ekekote. haiko sanamu. Le Dieu que nous prions, Mungu mwetu naomba aza likolo ya ngomba te. haiko juu ya Le mulima. Dieu que nous prions, Mungu mwetu naomba yarashatareko. tikana tu na yo. Acha ni swali, Ya yo nzambe aza wapi? Mungu wako anakuwa wapi? Come on, men of God. Le Dieu que nous prions, Mungu mwetu naombaka aza ata na kati ya baveste te. haiko mumakoti tunavalaka. Jésus. Yesu, Le Dieu que nous prêchons ici, Yesu mwetu nahubiri aza na kati ya basutani te. haiko mumasultani. Le Dieu que nous prêchons, Mungu mwetu nahubiri celui que nous publions, mwenye c'est nous tunatangaza, que nous proclamons. mwenye tunatangaza Il est ressuscité. alifufuka, Il est vivant. iko hai, Il est assis anakati dans le ciel, mbinguni à la droite du Père. kuume wa Et Baba, là où il est, na kwenye iko Jésus a na congé te. Yesu haiko mumapumziko. Come on, sir. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui a compris cela? Je, kuna mtu Dans anaelewa? le ciel, Mbinguni Jésus a na congé te. Yesu haiko mapumziko. Aza na repos te. Yesu haiko La mapumziko. Bible me dit, Biblia inasema il est là. iko Il kule intercède anaomba en faveur des saints. juu ya watakatifu. Lorsque tu pries, Wakati unaomba, le Saint-Esprit Roho Mtakatifu azwaka prière na yo, anachukua maombi yako, amemi yango likolo, anaibeba juu, ekomi liboso ya papa. inafika mbele ya Baba. L'heure ekomi, Wakati Jésus inafika, azozoba prière. Yesu anachukua maombi. Avant que je ne continue, Kabla niendelee, nous sommes nombreux ici. tuko wengi hapa. Mais laisse-moi te dire, Acha nikwambie, dans le ciel, mbinguni Jésus connaît chacun de nous Yesu anajua kila mmoja wetu par sa voix. kwa sauti yake, Il te connaît anakujua par ton empreinte. kwa alama yako, Il te connaît anakujua tel que tu es. kisi ulivyo.
Come on, men of God, come on. Soki na butu Kama usiku ozalaki akolela ulikuwa nalia par rapport à problème mashida, matatizo, ngana zalaki te, mie sikukuu, mais dans le ciel lakini mbinguni Yesu amonaki yo Yesu alikuona pe ayoka yo. na akakusikia. C'est pourquoi Ndio kwa maana un jour kuna siku Agar Agari, Abraham abengani na mwana. Abrahamu akamfukuza na mtoto. Laisse-moi éclaircir ça. Acha nifunue pale. Abraham abengani mwasi na ya mibale Agar. Abrahamu akafukuza bibi yake wa pili Agari, Abengani na Ismaeli mwana naye. akamfukuza na Ismaili mtoto wake. Bakomi na desert. Wakafika jangwani, Mama ya mwana mama yake na mtoto amoni mwana akomi na posa ya mai. akaona mtoto anasikia kiu ya Mwana maji, azolela. mtoto analia, Mama pesanga mai. mama maji, Mama azana mai akopesa mwana. mama ana maji ya kupatia mtoto. Yakini mama qui a un enfant ici. Mama nini azana mwana? Je, kuna mama mwa iko na mtoto? Mama nini azana mwana wa yana Mama ya gani ngusu? iko na mtoto? Nani azana ye? Viens, Nani, viens. mon nani? Kuya fils. Viens un peu vite. kuya haraka, Viens. kuya haraka. Bible za elengi. Biblia iko butamu. Que Dieu te bénisse, maman. Mungu akubariki mama, Qu'il te fasse du bien au nom de Jésus. akutendee mema kwa jina la Yesu. Agar azana bébé. Agari iko na mtoto. Je vais te faire comprendre Nataka que nikueleweshe le Seigneur que tu es venu prier ici, ya kwamba Mungu ulikuya omba, il te connaît par ta voix. anakujua kusauti yako. Maman na bébé nae. Mama na mtoto wake, Bébé ayoki posa mai. mtoto akasikia kiu ya maji. Souvenez-vous, c'était dans le désert. Mkumbuke alikuwa jangwa, Dans les désert, il n'y a pas de l'eau. mjangwa hakuna maji. Soki nzamba pesa yo Jésus. Kama Mungu alikupatia Nini Yesu, lisusu akopimela yo? nini atakuima? Na kati ya désert. Jangwa, Mwana komolela. mtoto anaanza lini? Mama incapable. Mama hawezi, Azangi mai ya kopesa mwana. anakosa maji ya kupatia mtoto. Mama hao eza cher kobanga te. Mama hapa ni masabau sio. Mama azui mwana naye. Mama akachukua mtoto Tia yao. umweke pale, Mama atie bébé na se. akaweka mtoto chini. La Bible me dit, Biblia inasema elle ne pouvait plus supporter les pleurs de son enfant. angaliweza vumilia kulia mtoto Mama wake, akie pembeni. akaenda pembeni, Abaluseli mwana mukongo. akageuzia mtoto Na mgongo. makanisi na ye. Mumawazo yake Azoloba namona te ndenge mwana azokufa. anasema nisione kisi mtoto atakufa. La Bible me dit, Biblia inasema dans le ciel, mbinguni, Nzambe na lola Mungu wa mbingu ayoki mungongo wa mama te, akusikia sauti ya aye mama, koyoka mungongo wa bebe. akasikia hiyo sauti ya mtoto. Jésus. Ayayaya. Le Nzambe ayoki mungongo wa bebe. Wakati Mungu alisikia sauti Nzambe ya na mtoto, lola Mungu wa mbinguni a dépêché ange. akaharakisha Atindi malaika, ange. akatuma Aya malaika kobimisa source. akuyetosha Source ya mai. chemchemu ya maji Ebimeli na désert. ikatokea mchanga. Laisse-moi proclamer Acha dans nitangaze le désert que jangwani, tu traverses enye uko na ce piti, soir. jioni ya Le leo, Dieu de mon Père Mungu wa baba yangu abimisela yo mai. akutosha Oh, Jésus. maji. Ayayaya. Jésus, Jésus. Yesu, Yesu. Ange abimi. Malaika anatoka Ayebisi mama. anaambia mama, Nzambe ayoki mungongo wa mwana. Mungu anasikia sauti ya Nzambe mtoto, abimiseli yo mai. Mungu anakutoshea maji. Baluka sima. Geuka nyuma. Mama tango abaluki. Wakati mama aligeuka Amoni pembeni ya bebe. akaona pembeni Il y ya mtoto avait une source d'eau. kulikuwa chemchemi Le ya Dieu maji. que je te prêche, Mungu nakuhubiri c'est un Dieu multisystème. ni Mungu ana mbinu Le Dieu mingi. que je te prêche, Mungu nakuhubiri il est riche. ni tajiri, Ata na basource ya mai. hata mchemchemu ya mai. Come on, man of God, come on. Il est riche même en source d'eau. Ni tajiri hata mchemchemu ya mai. Un jour, Kuna siku baye kofutisa Jésus impôt. wakakuja kulipisa Yesu mpako. Je suis en train de te prêcher un Dieu illimité. Niko na kuhubiri Mungu mwana mpaka, Le Dieu qui est capable de briser tes limites. Mungu mwanaweza vunja mipaka Ce que toi tu trouves comme limite, yenye uko nayo kama devant mpaka. le Seigneur, c'est une Mbele opportunité ya de Mungu ni bénédiction. mulango ya baraka. Baye kofutisa Jésus Wakakuja alipisa Yesu impôt. alipe mpako, Babito sito yoki otei mingi. wakasema ushaubiri sana, Osali ba miracle belé. unafanya miujiza mingi, Tu dois payer l'impôt. lipa mpako sasa.
Ne place parole bima que non, donner à César ce qui est à César et à Dieu ce qui est à Ndio kwenye Dieu. walisemaka ya Kaisari ya kwa Kaisari na ya Mungu kwa Mungu. Baye kofutisa Jésus. Wakakuja kumlipisha mpako. Jésus atali na gauche, atali na Yesu droite. akaangalia kushoto kuume. Abime yo Pierre. Akasema wewe Petro, Yo si oza pêcheur wewe expérimenté. si uko mvuvi mtaalamu. Yo oza professionnel na pêche. Si wewe uko mtaalamu muuvuvi. Pierre, Petro, dis-moi, niambie, jour nini mongo ebimana libumwambisi? siku gani pesa ishatoka mtumbu ya Le Dieu déjà Omari mon Mungu père. wakati Omari baba yangu. Azana babanke partout. Iko na mabenki fasi yote. Ay, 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 ay. Come on, man of God, come on. Je salue la présence de notre maman dans l'assemblée. Nasalimu uwepo wa mama yetu mkutano. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui applaudit pour la présence de la Je, maman? kuna mtu anaweza shangilia? Baye kofutisa Jésus un peu. Wakakuja alipisha Yesu mpako. Jésus atali. Yesu akaangalia. Pierre, Petro, yo tango na benga yo. wewe sasa nilikuita. Nakuta yo na ebalozolo bambisi. Nilikukuta mbari uko navua samaki. Pierre, Petro, malgré expertise na yo. ijapokuwa utaalamu Mais na wako. lingina la kisa yo. Nataka Que nikuoneshe. même dans le mbisi oyo bandai koloba. Hata msamaki yenye ulikuwa na Eza na mbisi moko kuna otika. samaki moja Na uliacha. kati ya libumu mbisi wana mbongo eza na kati. Ile tumbu ya ile samaki munapesa. Jésus ayebisi Pierre. Yesu akamwambia Petro, Va à la rivière. wende mtoni, Va pêcher. wende vua. Les tout premiers poissons Samaki ya que kwanza tu auras. enye utapata Récupérer mbisi wana. uichukue, Pasola ye munoko. uipasue kinywa. Tango ozofungola ye munoko. Wakati unamfungua Mbongo kinywa, ekobima na kati. pesa itatoka ndani. Nakanisaki. Nafikiri Mbongo ekobima na kati. kwamba itatoka, pesa Ekosifi itatoka. kaka mpona impôt ya Jésus. Itatosha tu juu ya kodi ya Mais Yesu. tango Pierre akomi. Wakati Petro alifika, A récupérer mbongo. akachukua pesa Selon la parole déclarée par kulingana Jésus. na neno Yesu alisema. Tango azozonga. Wakati alirudi, Jésus ayebisi ye. Yesu akamwambia, Je crois que mbongo zwaki. nafikiri pesa ulipa Ezosifi mpona kofutela nga. inatosha juu Pe ya mpona kulipia kofutela bino. na ya kuwalipia. Laisse-moi proclamer. Acha Dans nitangaze, l'année 2021. mwaka 2021, Zambe apesa yo. Mungu akupe Ozwa ya dime ya église. upate moja ya Ozwa kumi pe ya mpona kanisa, fonctionnement ya na entreprise na yo. upate juu ya kujenga kwa Reboseke rebosea. Yabashika la Na baraka. année 2022. Mwaka 2022, Zambe apesa yo. Mungu akupe Oyo kozongisela ye. yenye Comme utamrudishia action de grâce. kama tendo la shukrani. Ozwa pe. Uchukue Oyo pia ekorépondre na babesoin na yo. yenye itajibu Je kwa l'appelle Jehovah Jireh. Mwita Jehova Il yeye. est vivant ce Iko soir. hai jioni ya Oyo leo. asala na temps Yenye wana. alifanyaka Il ile peut wakati. le faire encore aujourd'hui. Anaweza vifanya leo. Alléluia. Oh, Jesus. Alléluia. Come on, man of God. Ce qu'il a fait dans le temps. Vyenye alifanyaka zamani. Parce que la Bible me dit, Kwa sababu Biblia il est inaniambia, le même. Hein. ni yule Hier, jana na tango ya Pierre, wakati wa il est Petro, celui ni yule qui ambaye avait récupéré alichukuaka l'argent pesa dans le ventre du poisson. utumbu ya samaki. Et aujourd'hui, lorsque tu pries, Wakati unaomba, lorsque tu l'invoques wakati dans unaalika le ciel, mbinguni, il attend ta voix. anasikia sauti yako, Azofungola ba compte. iko nafungua maakaunti. Jésus. Jesus Christ. Est-ce qu'il y a quelqu'un ici ce soir? Je, kuna mtu hapa, La Bible me dit, Biblia inaniambia soki nzambe kama Mungu aboyela biso mwana na ye moko te. akutuima mwana wake wa pekee, Mbongo nde akopimela yo. pesa ndio atakuima. Nazotuna. Na swali, Est-ce que mbongo nde akozanga kopesa yo? je, pesa ndio atakuima? Peut-être Mara ingine ozawa te. hauko hapa. Natuni boye. Na swali, Soki nzambe. kama Mungu, Jean chapitre 3 verset 16. Yohana sura ya 3 mstari wa Car Dieu 16. a tant aimé le monde. Gisi Mungu alipenda Il sana a donné dunia son fils unique. akatoa mwana wake wa Avec qui pekee croit à son nom. ili Ne aliyeamini périsse point. asipotee Mais qu'il ait la vie lakini éternelle. awe na maisha ya milele. Il a donné son fils. Alipana mwana wake L'unique. wa pekee Pour nous sauver. jua tuokoe. Biso bana Emmanuel. Sie batoto wa Pour nous Emmanuel sauver. jua tuokoe. Biso ba oyo tozala na ba Sie condamnation. benye tulikuwa muhukumu, Biso ba oyo si benye toumela na ba limitation. tulikawia Il mumipaka, a donné son fils. akatoa mwana wake wa Pour la pekee biso ba oyo juu ya sisi celibat wenyewe. et kanga. Ushimbe Il ilifungana. a donné son fils Akatoa unique. mwana wake wa Pour la pekee biso ba oyo juu ya wenyewe. maladie et tout ça. Magonjwa ilisumbuaka. Il a donné Alitoa son fils unique. mwana wake wa Pour la pekee yo juu
juu yako. Paralysie etongisa. Kupooza Maintenant la ilikusumbua. Bible te dit ceci. Biblia inakuambia Soki andima kopesa mwana. kama alitika kupana mtoto Pona maladi na yo. juu ya magonjwa yako, Est-ce que la bonne santé ndi akoboyo peso? je, afya ndio atakatala kupa? D'ailleurs la Bible me dit Kwanza Biblia dans inasema le livre d'Ésaïe chapitre kitabu cha 53. Isaya sura ya 53 Il dit ceci. Biblia inasema C'est par ces meurtrissures, kutokana na vidonda wake, c'est par ces blessures kupitia vidonda que wake nous sommes guéris. ndio tulipona. Andima kozoka. Alikubali kuumia, Balatisi ekoti na nzubu. wakamvalisha taji ya Batobolie miba, maboko na makolo. wakamtoboa mikono na miguu, Batobolie na panzi. wakamtoboa mbavu, Makila na mai ezota. damu na maji Tout kamwagika. cela. Yote Nazomi tu na mo. najiswali, Para nini? mzazi gani Ngai kakoyo. mimi Nazwa mwana na ngai Joel. chukue mtoto wangu maana Napesa ye. nimpane, Batu bayeli kongana mopanzi. wamchomeke mkuki Batobola ye maboko na makolo. wamtobole mikono na miguu, Nanga nazomona bo. na mimi niko naona Na kosiporte hapana, te. sitavumilia. Menzambe na lola. Lakini Mungu wa mbinguni Andimi nyonso wana. akakubali vyote. D'ailleurs, Kwanza la Bible me dit, Biblia inasema Zambe abalusela mwana na ye mukongo. Mungu aligeuzia mtoto wake C'est mdogo, alors que Jésus a gagné. na njoo Yesu akalalamika, Mon père, pourquoi baba m'as-tu yangu, baba yangu, kwa abandonné? nini umeniacha? Le père accepte d'abandonner son fils. Baba anaacha mtoto wake. Est-ce que bonne santé ndia kozango peso? Je, afya njema ndio Nazo tu na nazo insister. na swali na kazi. Je ne sais pas pourquoi je répète la bonne Sijui kwa santé. nini narudilia afya Peut-être njema. zana mutu moko aza maladi Mara awa. nyingine kuna mtu yuko Laisse que mgonjwa. cette parole Acha hii neno produise la guérison dans ton sang, izae dans ton uponyaji corps, damu yako, dans mwili tes yako. os, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Yesu Kristo. Soki nzambe andima Kama Mungu alikubali mwana na ye mtoto wake qui est Dieu mweni Mungu akita na mokili ashuke hapa dunia, atambola na bato atembee na watu, aluka mpe biloko akolia ata na nzete atafute hata chakula kumuti, ake kotala nzete yango mpe eza na mbuma te, akaenda angalia ile muti haina matunda, mais Jean elekeli ye lakini yaone kamuti, amodire nzete. akalaani hiyo mti. Est-ce que Je, Jésus wana ule Yesu nazotuna boye na swali balimiti oyo famille etiela yo mpaka Jamali ne kutimia, akokoka te kopanza vraiment ataweza kuipasua kweli? lobe eza Jésus mosusu Sema ni Yesu mwingine, Na peut-être eza mosusu, mara nyingine ni mwingine. mais soki eza kaka moko oyo Kama ni ule mmoja oyo akufa mwenye alikufa le premier jour ya siku ya dans kwanza les tombeaux, kaburi, le deuxième jour siku ya pili dans les tombeaux, kaburi, le troisième siku jour ya tatu libanga jiwe oyo ezala enye ilikuwa mkaburi. Ayayaya. Jesus. Satana alinga te Jésus aza nzambe. Shetani haitiki akatale Yesu ni Mungu. La Bible me dit, Biblia inasema siku ya tatu Jesus. yoka Satana mikosaka toujours. Il se trompe toujours. Bon, akanisi soki micro na ekati nde tokoteya te. Anafikiri Soki micro ekati nde tokoteya te tokoteya. anafikiri kama microphone aiseme ndio tutahubiri. D'ailleurs quand je venais ici, Kwanza wakati nilikuwa nakuja hapa, kokoma na nzela embouteillage moko akosakana te. kufika mjia msongamano moja ya hatari, Ah oui, soki la continuer na mutu kona okoma na église 17h30. nikaendelea na hii gari, ndafika ukanisa nyuma sana, Na CD na tiki nikaacha, na mati moto. nikapanda pikipiki, Na ebisi Satana lelo olinga te. nikamwambia shetani, leo uitike ukatani. Mutu moko azobima na kati ya balimite ya famille. Kuna mtu atatoka mipaka ya jamaa yake. Le troisième jour, Siku ya tatu la Bible me dit, Biblia inasema il y a eu des signes kulikuwa alama oyo nalo etikala komona na te. zenye hazijawahi onekana Place batia Jésus. kwenye baliweka Yesu. Il y avait aussi d'autres cimetières. Kulikuwa makaburi Il y zingine, avait d'autres tombeaux. kulikuwa kaburi Mais zingine, arrivé au troisième jour, lakini siku ya tatu le Jésus que je te prêche, Yesu mwana la kuhubiri, Bible me dit, Biblia il y inaniambia a eu un tremblement de terre. kutakuwa mtetemeko. Akanisi tremblement wana. Nafikiri hiyo mtetemeko Eleka oyo toyokaki année passée oyo ya volcan. inashinda yenye tulisikia mwaka La inapita. Bible me dit, Biblia il y inaniambia a eu tremblement de terre. kutakuwa mtetemeko. Kongo
tremblement wakati ezobeta mtetemeko inapita, mabanga ezopasuka mawe inapasuka, tango tremblement wakati ezobeta mtetemeko inapita, bawei bazosekwa wafu tango wanafufuka, tremblement wakati ezobeta mtetemeko inapita, balimite na yo mipaka ezopasana yako inakatika, tango tremblement wakati ya mtetemeko résurrection ya ya Jésus ufufuko ya Yesu ezobeta inapiga, maladi na yo ezokende magonjwa na inatoka, tremblement wana hiyo mtetemeko, chômage kukosa kazi oyo eumela yenye ilikawia ezokenda. inaenda. Laisse-moi déclarer Joni tangazi, na poko ya lelo Joni ya dans leo, les camps de tes ennemis kambi ya maadui, tremblement ezoleka mtetemeko inapita, nalobi tremblement nasema mtetemeko ezoleka na inapita, ndenge ozobeta kusi maboko unapiga mikono, maboko wana hiyo mikono ezobongwana inageuka, tremblement. mtetemeko. Haleluya, Amen, haleluya, amen, haleluya. amen. Pauvreté ya famille Umaskini ya ekanga jamaa yo ili kufungaka, ba ane eleka miaka mpe inapita, nazosambela lakini niko na na poko ya lelo Joni ya ndenge leo, ozobeta kusi maboko unapiga mikono, maboko wana ile mikono ekotisa tremblement iingize mtetemeko, mabanga ya pauvreté mawe ya umaskini ebada kopanzana ipasuke, epanzana ipasuke, etika yo iache, etika yo ikuachilie, epanzana ipasuke, etika yo. ikuachilie. Toi tu n'es pas n'importe qui. Wewe uko mtu wa Jésus kawaida, akufa pona yo nasema lelo lelo mabanga mawe epasuka ipasuke, epasuka ipasuke, epasuka ipasuke, epasuka ipasuke, epasuka ipasuke, etika yo. ikuachilie. Jésus, Jésus, Yanabasheka pralaba, ozobeta maboko, Jésus, Jésus, yayamatana prière, Jésus, Jésus. yayamatisa Il y prière, a un tremblement. ezoleka, Il y a des secousses. ezoleka, Lelo, zelela yeso fungwama. ayakala baba, Jésus, Jésus. rabrasha debre koleba, yaya sambela, nendozo sambela, tremblement, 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 bondela, ozobeta maboko, ozobeta makolo, epasuka, balimite ya famille, ebukana, yabrasheke brando sekalabra. Jésus, Jésus. Aïe, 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 Jésus, Jésus. aïe, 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 Il y aïe. a un tremblement Tremblement, qui se passe maintenant. tremblement, tremblement. Maintenant, maintenant. Aïe, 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 aïe. Maintenant, maintenant. Aïe, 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 aïe. Il y a un tremblement Tremblement. dans le monde des ténèbres. Aïe, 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 aïe. Il y a un tremblement Tremblement. dans les liens de ta famille. Oh my God. Il y a un tremblement. Tremblement. Jésus, Jésus. Yesu, Yesu. Bali ezopasu. ebukana, Mabanga ezopanzana. Basola ya. Na poko alelo. bukayaya, Musala baboya. Aïe, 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 aïe. Ezofungwama. efongoma, Jésus, Jésus. Jésus, Jésus, Jésus. Sambela, Alléluia. basola, Alléluia. brisa, Alléluia. brisa, Alléluia. brisa, Alléluia. brisa, Le pourvoyeur. brisa, Il est là. Shadebro, Il est là. Shadebro, Il est là. Shadebro, Il est là. Alabrako, Jésus. Alabrese, Jésus. Yahweh, Jésus. Yahweh, Jésus. Yahweh, Jésus. Yahweh, Jésus. aïe, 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 Jésus. aïe, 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 Jésus. aïe, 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 Le Dieu de mon Père. Où es-tu, Seigneur? Basola, Tremblement, Wana. Ebuka. On en a besoin ce Aïe, aïe, soir. aïe, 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 aïe. On en a besoin ce soir. Alléluia. oza sambela, oza likolo sambela, oza na se bondela, Alléluia. moto Alléluia. epela, Alléluia. tremblement, Au nom de. des choses, Au nom de. des choses. Nazoyo kamongono te. Au nom de. Ce qui est Jésus, Le Jésus là que tu cites. Yesu mauko nataja, Kosekwa na ye. kufufuka kwake, Mabanga ezopasuka. mawe zinapasuka, Kosekwa na ye. kufufuka kwake, À plus de 30 km de distance. zaidi ya kilomita makumi Na tatu kati ya temple. ndani ya hekalu, Voile ezopanzana. pazia ikapasuka. Tombola maboko mbale likolo. Inua mikono miwili juu. Poko ya lelo. Jioni ya Il y a leo quelque chose qui se kuna passe. kitu inapitika Dans le monde spirituel. ulimwengu wa Il kiroho, y a des rideaux. kuna Il y a des mapazia, voiles. kuna vifuniko Epekisa yo kene musika. ili kukataza Mena kwenda poko mbali, ya lelo. lakini jioni ya Yopo leo zokota. na Nalobi utaingia, yopo na zokota. wewe utaingia. Maboko mbale likolo. Mikono miwili juu, Loba nkolo Yesu. sema Bwana Na Yesu, poko ya lelo. jioni ya leo Wale nyonso. kila kifuniko Oye zipangai. enye lilifunikaka Pona kota te. juu Na nisingi, kati ya richesse. Mungu tajiri Pona kota te. juu Na nisingi, kati ya prosperité. Na mafanikio poko ya lelo.
jioni ya leo nazopasola naipasu nazopasola naipasu nazopasola naipasu nazopasola naipasu nazopasola naipasu nazopasola naipasu nazopasola Ipasuke. Jésus Jésus Shata kolobo sekele. Aïe aïe aïe. Jésus Jésus Pasoka. Jésus Jésus Pasoka. Vole nyonso Yaya ya pasola. limitation Yaya pasola. vole nyonso Yaya pasola. ya mobola Aïe aïe aïe. vole nyonso Pasola. ya maladie Pasoka. vole nyonso Pasoka. ya célibat Yahweh. vole nyonso Pasoka. ya manque ya promotion Yahweh. ezopasuka Pasoka. ezopasuka Pasoka. ezopasuka Pasoka. ezolibere nzela. Libéré. Alléluia Libéré. Alléluia Libéré. Alléluia Libéré. Jésus Jésus Pasola yaya. Yashata baba. Yaya sambela. Ozobaluka. Ozotambola. Jésus Jésus Paso pasola. quelle soirée La mon Dieu. brachi de Alléluia braille. La gracie de gré. Pasola. Hey. Pasola. Yahweh. il y a une Pasola. grâce liée. Aïe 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 aïe. Il y a la puissance de Sambela sambela. Dieu. Jésus Ozobeta maboko. Jésus Ozobeta Jésus. maboko. Kolembate. Jésus Kolembate. Hey, yes. Kolembate. Alléluia Kolembate. Alléluia Ezopasoka. Alléluia Ezokwaya. Alléluia Ezopasoka. Aïe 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 aïe. Sambela yaya. Mondela yaya. Ozotambola. Ozobeta maboko. Ozobeta makolo. Kolembate. Sambela. Mata lisusu. Mata lisusu. Jésus Jésus Aïe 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 aïe. Jésus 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 Aïe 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 aïe. Esprit de Dieu Ekwaya. merci pour ta présence Aïe, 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 aïe. cher Saint-Esprit Yesu. merci pour ta présence Yesu, enseignée. Yesu. Merci pour les Chapeau, voiles qui se chapeau, déchirent. bébé. Les voiles qui se Aïe, déchirent. abrochanda la Les boko. voiles qui se Bébé, déchirent. c'est que le bébé. Il y a des voiles Alabashide le qui blanc. sortent ce soir. Likosataya. Alléluia. Likosheteye kelebo. Aïe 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 aïe. Alléluia. Hey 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 hey. Jésus. Sambela yaya. Bondela papa. Kolembate. Mata lisusu. Matisa prière. Matisa losambo. Rashita la musakali. Lisha la busekele. Rekaya. Alléluia. Hey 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 hey. Brakole sheteko. Yaya bondela. Alléluia. Hey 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 hey. Alléluia. Aïe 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 aïe. Jésus. Yesu. Jésus. Yesu. Jésus. Yesu. Jésus. Yesu. Jésus. Yesu. Jésus. Yesu. Merci pour ta Yesu. présence. Yesu. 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 Sambela. Alléluia. Yahweh. Alléluia. Yahweh. Alléluia. Yahweh. Alléluia. Yahweh. Holodé. Des chaises. Écoutez, Sikia. enseigner, il y a la présence de Dieu qui transforme des vies. Mahali hapa kuna uwepo wa Mungu inabadilisha maisha. Je déclare qu'enseigner maintenant là, Nasema mahali hapa il y a sasa la hivi puissance de Dieu kuna uwezo ya qui Mungu brise les limites. yenye inavunja mipaka. Maboko mbele likolo. Mikono miwili juu. À la résurrection de Jésus, Wakati wa ufufuko wa Yesu batiela Jésus ba sentinelle. wakawekea Yesu wazamu, Balobi botika la liboso ya tombo na ye. wakasema walinzi, mubaki mbele ya Bon kaburi, surveiller ye. mumuchunguze, Po baya koyiba ye te. basi kuya muiba, Et par après balobaki ase kwa. kisha batuambie alifufuka. Et lors de la résurrection de Lakini Jésus, wakati wa ufufuko wa Yesu kaka ba sentinelle batia. wale walinzi Et walitiaka bakenda kopanza sango ya liboso. waliendaka kupasha Que habari Jésus-Christ a ya sécu. kwamba Yesu amefufuka. Ay, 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 ay. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui comprend ça? Je, kuna mtu anaelewa hapa? Come on, Je vais éclaircir ça. acha nifunue hii. Ce n'est pas Marie et d'autres mamans qui avaient annoncé en premier lieu la résurrection de Jésus. Haiko Maria na wamama wengine ndio walipasha habari wa kwanza jinsi Yesu alifufuka, Mais c'était les soldats, les militaires lakini ilikuwa walinzi qui montaient la garde, wenye walikuwa na qui chunga avaient propagé la nouvelle. ndio walipashaka habari. Sangongo bamemela nani? Habari walipeleka kwa nani? Bamemela bato batia bango wana. Walibebea watu, waliwatia Nazolo habari. banapoko alelo. Acha niseme jioni ya Ba leo, sentinelle. walinzi Oyo bazinga yo. wenye Baza wanakuzunguka wana neti basurveya. uko pala kama Po wachunguzi, yo bonga te. juu Po usifanyikiwe, yo mata juu te. usiinuliwe. Na poko ya lelo. Jioni ya leo Ils changeront de langage. watabadilisha usemi. Alléluia.
babimi bakei wanatoka wanaenda, balobi mutu wana wanasema ule mtu asekwi anafufuka. tango bapesi rapport Wakati walipana ripoti, yoka batu batinda bango sikia watu waliwatumaka, rentrez chez vous murudi kwenu, mais ne dites à personne lakini msiambie que mtu cet homme là est ressuscité. kisi ule mtu alifufuka. Bakomi na ndako Wakafika kunyumba, Abraham alandi mwasi na ye Esther Abraham kinga akafuata bibi yake Esther, ayebisi ye mama tu sais akamwambia bibi yangu, unajua cet homme est là ule mtu est ressuscité Aisha fufuka. ye pe alobi Naye anasema, Abraham ayebisi ye Abraham anaambia bibi yake, mais ne dis à personne lakini usiambie qu'il mtu est ressuscité. alifufuka. Ye pe abimi Naye anatoka apusani anasogea, amoni mutu aza pembe anaona mtu mwaiko pembeni, oza na sango. uko na habari, Cet homme est là, ule mtu il est plus dans les tombeaux. haiko tena C'est mon kaburini. mari qui m'a informé. Bwana yangu njoo Mais ne dis aliniambia, à personne. lakini usiambie Sango mtu. ezotambola Habari ikatembea, nazosakola tabiri ya tu oyo haya mara yo hii kosala publicité te utapasha me habari, banguna na yo lakini nde bandu bakosalela yo publicité watakupashia habari, bakoloba watasema tokanisaki tulifikiri tosurveyaka ye tunamchunguza, me asekwi lakini anafufuka. tofundafunda ye. Tulimchongea chongea, On a fait de fausses accusations walifanya à ustadi son wao égard, kwa ajili yake, mais il n'est plus là. lakini haiko tena, Azui promotion alishainuliwa. tikala poko alelo Acha jioni ya leo promotion na ye fungwama kuinuliwa ifunguke, eloko lela kitu liliaka ebimela itokee, me bato oyo bakanga yo lakini watu walikufa baloba waseme tosala erreur tulifanya kosa kosala ye azala ennemi na biso. kumfanya adui wetu. Là je parle à une Pale personne naongea na mtu basala erreur walifanya kosa kozala baennemi na kwa yo maadui na zako, kati ya marché wana mwile soko, na kati ya famille wana mwile jamaa, na kati ya société wana mwile kampuni basala erreur walifanya kosa komisala baennemi. kujifanya maadui. Pourquoi Kwa nini bakopanzela yo sango watakupashia na habari? ndenge ya mabe lisusu te Hapana kwa namna me na mbaya, ndenge ya bien lakini kwa namna mzuri. kota mpe na kati ya grâce wana Ingia mwile au neema nom de Jésus kwa Christ. jina la Yesu. Maboko mbale likolo Mikono miwili juu, loba nkolo Yesu sema Bwana Yesu, na poko alelo jioni ya leo banguna na nga maadui zangu, banguna ya musala maadui wa mkazi, banguna ya ndako na maadui nga wa mnyumba, banguna ya famille na nga maadui wa mjamaa, banguna ya succès na maadui nga wa sifa yangu, banguna ya promotion na maadui wa nga kuinuliwa na yangu, poko alelo jioni ya leo bapanzela nga sango wasambazwe, bapanzela nga sango wasambaze habari, wasambaze au nom habari de Jésus, kwa jina la au Yesu, nom de Jésus, kwa jina la au Yesu, nom de Jésus, kwa jina la au Yesu. nom de Jésus. Ay, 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 ay. Bazomema sango. Ay, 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 ay. Alléluia. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Sango eko matina Bukavu, bame matina Kakozi, bame mandona Kinshasa, bame mandona Mbujimai, Kenzamba tombolio, Kenzamba bolisio, Kenzamba pesi promotion. Jésus, Jésus. Risho tobo. Hey! Yesu, Yesu, Yesu. Bapanzela yo sango. Balimite kwa hii. Balimite kwa hii. Kwa hii lelo. Limite kwa hii lelo. Ashada brado shidebra. Ayaka gaga gaga gaga. Sambela. Bonela. Kolembate. Alléluia. Beta maboko. Alléluia. Beta makolo. Alléluia. Sambela. Kongongo Yesu. Kolembate. Alléluia. Hey, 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 hey. Shadebo sataya. Rika ya baseteye. La brimo shada brada. Lekelebo shide brai. Ya Alléluia. brashinde klosete. Ya brashike le broshata. Hayabashika limoshi palaga. Hey! Shabaya. Hey! Hey! Alléluia. Yesu. Thank you, Lord. Yesu. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Sambela ya ya. Ozobeta maboko. Ozobeta makolo. Alléluia. Kolembate. Alléluia. Kolembate. Alléluia. Kolembate. Alléluia. Kolembate. Jésus, Jésus. Ay, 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 ay. Jésus, Ay, Jésus. ay, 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 ay. Jésus, Ay, ay, Jésus. ay, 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 ay. Merci, Seigneur. Oh, Yesu, Yesu, Yesu. Tu es là.
Au nom de Jésus. Au nom De Jésus. tikete na poko alelo. Acha jioni ya leo. Oyo baloba yo kobonga te. Wale walisema Bame utafanikiwa. masango. Wapashe Ke habari mutu wana abongi. ya kwamba Aisha Bame fanikiwa. masango. Wabebe habari. Toyoki azwi musala. Aisha pata kazi. Balobaki yo sili. Walisema umeishi. Kaka bango. Wale Eba tu. kome masango. Watabeba habari. To kanisa ki atikali na nda kushanga. Tuliwazaka ni shanga. Ye wana pe abali. Ndio ule anaolewa. Abali. Anaolewa. Abali. Anaolewa. Vous savez, ce que je suis en train de dire, Benye niko nasema. je ne t'annonce pas un message de motivation. Siko nasema kitu nikupe nguvu. Mais je suis en train de te dire ce qui va se passer dans peu de temps. Lakini niko nakwambia vitu vitapitikana Ça commence karibu. déjà à se faire dans le monde Na spirituel. ulimwengu wa kiroho bimeshaanza Et fanyika. dans peu de temps, il y a quelqu'un qui va Na témoigner. karibuni kuna mtu atashuhudia. Alléluia. Hallelujah. Alléluia. Oh Jesus. Alléluia. Amen. Je ne sais pas s'il y a quelqu'un qui a saisi ce message. Sijue kama kuna mtu anashika Si tu ujumbe. l'as saisi, tu l'as tapé zoto na vinayo. Kama unaishika acha Au ivae nom de mwili Jésus-Christ de mazako Nazareth. kwa jina la Yesu. Alléluia. Amen. Ozozwa semence. Utashika mbegu yako, Ozwi dîme na yo. moja ya 10 yako, Ozwi offrande. sadaka yako, Ozomata nango liboso. unapanda nayo juu. Tango ozoya. Wakati unakuja Ozo déclarer. uko na tangazo, Ba surveillant. walinzi Ba oyo balukaka kaka ba erreur na wenye nga. wanatafuta tu makosa yangu. Obienzala batu musu balukaka kaka ba erreur Kuna na. watu wengine wanatafuta makosa. Tango ozo pusa na liboso. Wakati unakaribia mbele, Ozo ba cette fois-ci. unasema mara hii, Tango bazoya. wakati watakuja Bazonga na sango. barudie na habari. Mutu wana akamwisi biso. Ule mtu Ndenge anatushangaa. toyebela ye. Eza bongo te ndenge tokuti ye lelo. Ba changer langage. Wabadilishe Au usemi, nom de Jésus. Ozoyo ozo déclarer. Va changer langage. wabadilishe usemi, Va changer langage. wabadilishe, Va changer langage. wabadilishe. Pour la résurrection à Jésus. Juu ya ufufuko wa Va Yesu changer langage. walibadilishaka Pour la usemi. naissance à Samuel. Juu ya kuzaliwa wa Va Samueli changer langage. walibadilisha Tango usemi. nyoka ekanga Paulo na loboko. Wakati nyoka ilishika Paulo kwa mkono, Bazozela Paulo akufa. wanangojea Paulo akufe, Basutuki ye asekue nyoka na moto. wanashtuka, anatingiza Na nyoka poko kumkono. alelo. Jioni ya leo Va changer langage. wabadilishe Na usemi. kati ya entreprise wana. Kampuni nyingi, Na kati ya famille wana. mwile jamaa, Na kati ya société wana. mwile kampuni, Même na kati ya quartier. hata mwile kata, Baka moi. washangaa. Yo peut changer millier. Naona badilisha C'est eneo, possible. inawezekana. Baka moi. Washangaa. Yo peut changer commerce. Naona badilisha C'est biashara, possible. inawezekana. Baka moi. Washangaa. Mutu arata diplôme 5 Mtu fois. alikosa cheti mara Ye tano, peut azwi diplôme. naye amepata cheti Cette fois-ci, mara hii. Zambe alola. Mungu wa mbinguni, Le Dieu d'Abraham. Mungu wa Ibrahimu, Le Dieu d'Isaac. Mungu wa Isaka, Le Dieu de Jacob. Mungu wa Yakobo, Le Dieu de mon père Jean Mungu wa Omar. baba wangu Omar, Akamwisa bango. awashangaze Ya muloyo. ya mara hii. Ils changeront ta vie. Watabadilisha maisha, Ils changeront ta vie. watabadilisha usemi, Ils changeront ta vie. watabadilisha Au usemi nom de Jésus. kwa jina la Yesu. Malade wana etika Ile yo. magonjwa ikuache, Chômage wana etika kukosa yo. kazi ikuache, Manque ya promotion etika yo. kukosa kuinuliwa Manque ikuache, élévation etika yo. kukosa kuinuliwa Au nom ikuache de Jésus. kwa jina la Au Yesu, nom de kwa Jésus. jina la Yesu. Ba limite ekoya. Mipaka yanguke, Ndenge ozopusana. gisi unakaribia, Ndenge ozobeta pa. gisi unapiga Lopiko hatua, ekota na nzoto. uponyaji hivi, Maladi ekima. magonjwa Au ikivi, nom de Jésus. kwa jina la Yesu, Au nom de Jésus. kwa jina la Yesu. Nul n'est venu à lui Hakuna alikuja kwake et rentré tel qu'il est venu. na akarudi gisi alikuja. Kwa lelo. Jioni ya leo, Zambe Église Emmanuel. Mungu wa kanisa Emmanuel Akamwisa yo. akushangaze, Nalobi akamwisa yo. akushangaze, Nalobi akamwisa yo. akushangaze, Nalobi akamwisa yo. akushangaze, Ezosalema. na itafanyika Kaka na kondima na yo. kupitia imani yako. Ndenge ozondima. Gisi Il y unaamini a quelque chose kuna kitu qui se passe. inapitikana, Tremblement ezoleka. tetemeko Na inapita, kati ya camp. mukambi Ya baoyo babloka na yo. wale walikufunga Batiela yo libanga munene. walikuwekeaka juu ya Toyo bimate. juu stop, Libanga wana ezokenda. ile jua Au inatoka nom de Jésus. kwa jina la Yesu. Je proclame Natangaza que ce soir, jioni ya leo tu es sous la protection divine. uko chini ya ulinzi wa Ce Mungu. soir, Jioni ya il leo y a un tremblement kuna dans mtetemeko, les camps de tes ennemis. mkambi ya maadui, Tango zobima na kati ya wakati temple. unatoka mwekani, Makolo na yo tango ezonya miguu yako talibanda. wakati Baoyo inakanyaga, baboela yo ke
okenda benye balikatala wende mbele bakangela yo ambassade balikufungiaka po ambassade yozwa visa te usipate visa. na poko alelo Jioni que ya le leo miracle t'accompagne, miujiza que ikushindikize, les prodiges t'accompagnent. ishara La zikushindikize. Bible me dit, Biblia inasema voici les signes angalia qui alama accompagneront zenye ceux zitashindikiza qui auront crié. wale Ce watani. soir, Jioni ya leo je proclame que natangaza les signes, alama, les miracles miujiza et les prodiges na ishara t'accompagnent au zikushindikize nom de Jésus. kwa jina la Yesu. Ozalaki kolala te, Au kukuwa na lala, ozalaki na bandoto ya mabe. ulikuwa na A mandoto partir ya mabaya, poko alelo, kuanzia jioni ya leo natie stop, nasema natie bishi, stop nasema na bishi ba-insomnie, mukukosa na usingizi ba-cauchemar, au nom de Jésus. kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Toke na kimya na nkolo Yesu. Tunaenda na amani ya Yesu. Nzambe ya papa apambola biso. Mungu wa daji atubariki. Amen.